Hello guys, welcome back to my another video. Aji bi Sunday ase, hoile bi upai nai. Juli katibole berai ase dei. Duijon tu already kati dise, hoile etu tu lobo para nai. To moi next tu dikhai dibo. Aro bi bishi jaga jabole ase. Sai thaki dei. Cho. Guys, finally pahunchise ghor. Mistri la juli katibole ase dei. Yate katibole ase. Sabi. Kata time te tu moi dikhabo paribo bi nahoi. Hoile bi sai thaki dei. Jaga bishi bhal ase dei. Longthong bi osor te ase sabi. Eman bhal. Sabi guys. Aro bi dusra jaga jai ase. Already panchta choita tu kati dise. Hoile bi complete hua nai. Dusra bi mati ase. Upor town te mati ase aro bi. To jabo lagibo. Family members kunba dukan te ahibo napari kena thakise koile tu kobi dei, moi ghor te ahibo. Chuti apni khan bi lagile tu kobo pare. Moi la number tu already moi description te hali kena ase. To tate pra olai kena matibi dei. Kunba chuli katibole mon ase koile tu na. Life tu na, nijor pra mehnat kuri kena kha piche te poisa la value tu jane de. Jawan time te tu 1000 tu 10 toka nisina thakise. Hoile bi etia tu nijor pra mehnat kura piche te tu 10 toka tu 1000 nisina value ase de. 10 toka waste kuribole bi etia tu 10 bar bhabna kura piche te value expend kure. Poisa la value tu bishi bhal ase de, nijor pra earn kurise koile tu. To guys, apni khan bi kineka poisa ke value thake, comments kurina kobi dei. Moi jaga jaga dikhai dibo sabi de. Hello guys. Etia wapas ahi ase. Kam chuti. Etia tu rest kuribo. Imani ase dei aji la tu. To next time bi ena support kuri thakibi dei guys. Aji la vlog tu imani kuribo. Bye bye dei. To next time te halibo aro. Aro koa nishina kunba katibo mon jaise koile tu na, moi la phone number description te ase. To tate pra olai kena phone kuribi dei. To bye bye.